Yo mbuda Mnyezi Mungu ya mremao ni duniani mdjo udjikome ya mmaruhe, na haina zina ikao zika udjihiri yapvo, na hanyi ajali ngamtsongo uhanyisiziwa sawa ndanyi nyao. Mdzadze wa Mzirengo, haka ufanya hazi ya sirikali, ye mdzadze ola kadjakana zaka humhafilisha, ye katsi de mba iza zindru ikao, ye uzibaliya henda hazini pvo tasi, na ne mba hazi yahahe. Haswa tandapvo ya ukana mdrume wahahe, haka uyenshi harumwa daula nyindrwadjina. Zinu zikaya sibabu ye mdzadze ola, haplane ye mdru wa mararu wahahe, raili na ye mnaidjana. Ye mdzadze ola, mdzadze ikao, ye handza Mzirengo ndrondrondro kabisa. Mdzadze ikao, ye kadji ye fasiri ya mdzadze. Mdzadze ikao, Mnyezi Mungu naripvuwe ne shari shahahe. Eze baraka zahe Jalla Jalal, ye mdru wa mararu wahe ola, kadjarenga ye mafa ya mdzadze ola, hata yadjiya waswili ho université. Ye mdru wa mararu ola, haka ulelwa ni koko wahe, mdzadze wa mbaba hahe. Ye koko ola hashindi hanike mwana ola malezi ikao, bismillahi, masha Allah. Heze baraka za Mnyezi Mungu neze juhudi zahe koko ola, ye mdru wa mararu ola hahifadhwi ye Kur'ani ya Mnyezi Mungu, raili na ye mnaidjana. Mengoni mwa usiku mdzadze hadja mwambia ukana, bo mwa, usiku wa djana tsidjulana ndami na mwarabu harumwa ye Facebook, na mi tsimvumbuliya we ndrondrondro kabisa. Ye mwanamme wo bo mwana hangu, hafu hawe, hatombe hawe, katsuone ye katsi ndawe, hata haukana ngwandzo ya hulole. Na apvo hapve hapvumba na mapesa tsalinu, ili rende rafanye analizi zahe ziungo zahaho, rione ukana kutsina mba taabu itsoka uyontsi, nge yadje mdje mtriye she ifungo. Ye mwana ola hamwambia ukana, bo ma, nehi nehi. Washile, izo tsi ndrongo ikao ngazidjoka huparo mkinishiha. Ngamtsaho samaha bo mama, ba mimi wo usiku ndjoka utsaha mdrumme, ngamdjo tsaha mdrumme ikao, djeuri ya Mnyezi Mungu. Mdrumme ikao, ngudjo neshelezi zaye Jalla Jalal. Mdrumme ikao, ngudjo nizingaro mhono hangu unu henda mbepvoni bo mama. Le mbwara la mze vidjao ilo bo mama, kalina ukaya yo de sibabu ya hendo lahangu bo mama. Sha ngamdjo tsaha mdrumme mria Mnyezi Mungu wa adabu na mastehi, udjo nandza, udjo nandzize fami, udjo andza ye Jalla Jalal. Beke ngwandzo ye Jalla Jalal, ngudjo riya le bala Mnyezi Mungu. Na napvo ngudjo nihishimu ye namna wo usilamu wariamrisha. Haurumiye hadisi ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, bo mama yamba ukana: إذا خطب إليكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. Yeka mdjiliwa ni mdru hadja hamtsahani ndola mdru ikao mridhi naye he dini yahahe neze twabiya zahahe, ngena mumloze. إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد عريض. Pvwatsini izo eka kamdjazifanya, ngapvwadjo ukaya fitina harumwa she ipvandre sha ntsi, na ufisidifu mwindji. Yapvo mimi ngamtsaho samaha bo mama ba ngamdungo ye hadisi yahe mtukufu wahatru Mtrume, rehema na amani nazimwendelee. Ye mdzadze ola haheya usiu ndrondrondro kabisa, hapariya wo mwodja budugali, hadepanse ha ndrondrondro kabisa, nguono ukana ye mwana, wayi mwendza shonga ha ukana ngudjila tsizo bahati hama nda inu. Ye mdzadze ola, ngena usiu ndrondrondro kabisa, hadepanse ha namna ya ajabu. Nge pvala djumwa uhawili yaeleze mwana hahe ola, she mwana ola hamba ukana, nehi, nehi bo mama, Allahumma ndeze radhi zahe Jalla Jalal ne dini, na twabiya na malezi, nge Allahumma bo mama, mdrumme mra Mnyezi Mungu bo mama. Koko hangu ngwandzo yandjiye harumwa ye deba ila pvala, wakati ile mdzadze he mwanamshe ola hatake koko ola, zinu piya sibabu ndawe, wewe ndo wafisidisha ye mwana woyi, wewe ndawe nde wamtriya shonga, na wewe nde ulo ajali ye mwana woyi yadjoka udja yapvirwa ni bogotsi hama nde linu tajiri lendza mapesa, yadjoka hatajiriha, yadjo enshi harumwa furaha na raha, yambaliye wado pashiya wezunguliya, ngodjoka udja uke sibabu ye mwana hangu yalatsiwa ni shwabaha sha dhahabu hama nda shinu. We nde ajali yahazo bo mama. Wewe nde wahima wanika mwana woyi malezi hama nda yanu. Wewe nde wahima warende mwana woyi twadingoni bo mama. Ye koko ola haswubiriya kadjamdjibu la heri hau la shari. Hata pvo tasi. Ye mdzadze ola hende hazini, na hamu na huzuni, nge hama pvala hafiwa nola mdru wa mararu mdzima ikao nge naye. Ti ula ye mwandzani wahe mwanamshe hadje ho bironi hahe ula yadje yamdjuwe mba habari, ye mdzadze ola hatsi hadisi hamwambiya. Bahi mdzadze ola hamwambiya ukana, ye mwana hangu, wo mdru mmarengweni ndrondrondro kabisa. Wo mdru ikao hazoweya hodo hadisi ndaye na wanaume Facebook. Wo mimi ndjamlela twadingoni. Wo mimi ndjamlela mdru veke mdru msafarini. Wo ngena expérience ngudjuo ze habari za Facebook zontsi pia, yapvo kaya radhi kwezi utukufu wahaho, uninke bahati yone nanke mwana hangu yalauze waone ze habari. Ndo ndizo ye mdzadze ola kadjihundru ukana katsina shuwa, tawakali harenge adresse ya Facebook yahe mwanamme ola hanike mdzadze ola, ili djende yanike mwana hahe, djende hadisi ndaye naye. Harudi tsena harenge le pfumba la mapesa lila halinke mdzadze ola, na hamu na huzuni, na udjitswa ndrondrondro kabisa, pvahe mdzadze ola nge hama pvala hadjiliwa neze baraka zo mfukare. Ye mdzadze ola hende hatsi hadisi hambie mwana hahe ola, ye mwana hahe nge harumwa furaha na raha, nge hama pvala haparisa bogosi ikao lori ya Mnyezi Mungu lahe hama hame. Ntsudjuwa nimswifieni dje enamna ye mwanamshe ola yakaya. Ndo ndizo handjia harumwa Facebook pvala hadjulana ndeye ne mwanamme ola. Kubali zila ikao ye mwanamme ola hamwambia, hende hafanya ze analyse hadja haere ye mwanamme ola. Ye mwanamme ola haono ukana katsina mba taabu zini ziungo ikao zistahiki ukana zindjie harumwa ndola. Ndo ola mwanamme hahimi tsena hawapvesha pfumba la mapesa rahana lila. Ili waone ukana yeye mdru dhwamana. Ili waone ukana yeye tsi sawa no walozi walio Facebook watsongo ulo wo wana wandru. Ili waone ukana ye uangalio hapvaha inu raha yatsumlola, kadhalika yeka hasa hamlola. Ili waone ukana yeye dhwamana wendza roho ndjema. Ili yahibe wo uaminifu wahe mdzadze ola, nane mwana hahe ola. Ili waone ukana yeye katsi tengwe mbili ngwandzo ze ndrongo zinu zidjihiri. Ndo ndizo ye mwanamme ola kapvadja pvira ntsihu zindji pvala ye mwanamme ola hadja. Wadja wafungwe fiancé pvala hambia ola mdzadze ukana samahani. Ngamwandzo nibalie ye fiancé rende hwarumwa entsi ikao mi ufanya hazi ili rende ra préparer mashuhuli. Ntsumtsahani mba ndrongo itsokao yontsi ze ndrongo izo pia mimi ndo udjo urenga ye gara. Ye mdzadze ola pvahe ola mdzadze wa mzirengo hakubali. Ngwadungana pvala wontsi pia ngwendo walahe ola mwana hotele. Tsi hale ye mapolisi wadja pvala wadja wagamate mwanamme ola. Wahundru ukana ola mengoni mwe makrimineli mahuu waho umma. Wahundru ukana ola mengoni mwe mafia mahuu ikao ze hazi zahao ndo utsodo towa roho, werenge eziungo zaho wanadamu wezihuza. Wahundru ukana ye mwanamme ola hadja hula ili djende yarenge mwanamshe ola yende yamponyarize, yarenge ziungo zahahe, yazihuze, yadjo uparise mapesa yatwala pia, yarudi tsena yatadjirihe. Ye mdzadze ola ha vibré. Ye mwana hahe ola brrr, matsozi bo matsozi. Mbaba ngulilo namna ya ajabu. Hashukuri hasisi djidani pvala hashukura Mnyezi Mungu. Harenge wadi ukana, eka yadjo ufanya ndrongo ikao ngazidjo uheza ye Jalla Jalali usiu. Harenge ukana, ngudjo renga udhwamana yangalie mdru wa mararo wahahe ola enamna ya ladhimu. Ye mdzadze ola pvahe, matsozi bo matsozi. Harenge wadi ukana, yeka yadjo uvaya nguo ikao ngazidjo uheza Mnyezi Mungu usiu. Yeka yadjo uvaya nguo ikao ngazidjo ufurahisha Iblis. Ye mdru wa mararo ola pvahe nde heli kadhalika wastaghfiru Mnyezi Mungu. Wao pvala haina mdru ngutsongo hamba ukana, ya Allah. Bali wena irumbi bo Mnyezi Mungu hosoni mwa watwana wahaho bo Mnyezi Mungu. Pvo riona ukana tsasi karidja hifadhwi ze haki zahaho. Ngasi hule nawe karitsudjuwa hijabu ufanana hindrini. Karitsudjuwa sitara ufanana hindrini. Ngasi djuma unike mwana hatru liberté hadisi ndaye na wanaume. Na humbulie pvatsina ukana ngari mtunda na izo bo Mnyezi Mungu izo ndrongo ikao huziharamisha bo Mnyezi Mungu. Sha hurifanyia irumbi bo Mnyezi Mungu, ye mwana hatru kadja hatwaliha. Marahaba bo Mnyezi Mungu. Ngari huomba bo Mnyezi Mungu urisamihi madhambi yahatru bapvo rena hapvahenu urifanyia irumbi. Kadhalika yeka rihifadhwi ze haki zahaho bo Mnyezi Mungu. Ye mdzadze ola harenge telefoni hapara ola mdzadze mwandzani wahe ola hatsi hadisi hamwambia. Ye mdzadze ola ha vibré. Ye mdzadze ola havurwa ye makalima. Haelewa ukana ye imani no uria Mungu wahe mdru wa mararo wahe ola. Ila nde yakauka sibabu Mnyezi Mungu yamhifadhwi ne ajali ila. Ye mdzadze ola pvahe harenge azma ukana, mdzadze ola pvahe harenge azma ukana, rangu leo eka ndjo uvaya nguo ikao ngazidjo uheza Mnyezi Mungu usiu. Rangu leo ngamdjo himisa ze swala enamna ya ladhimu. Rangu leo ngamdjo tunda ho dahoni hangu, wala ntsina urenga ye hazi nitrendeze nambe ukana yo nde mba ndrongo ya mwando harumwa uhayati wahangu, sha ngamdjo trendeza ye fami. Hapare mdzadze ola hamwambia ukana bo ma, nisamihi ho mwoneni ya bo mama. Ngamhandzo, ngamhandzo bo mama. Ba ngamwamini ukana, baada ya Mnyezi Mungu kapvatsi mdru mwendza irumbi hosoni mwami raha nawe bo mama. Ze ndjema wanirenda zo bo mama, Mnyezi Mungu nde udjo uhulipva sha tsi ndami. Hatsaha samaha hosoni mwe mwana hahe ola, pvao wamwambia ukana, sisi karitsina mba taabu itsokao yontsi, Mnyezi Mungu nahusamihi madhambi yahaho yarisamihi ne yahatru, ba sisi karitsina mba taabu itsokao yontsi bo mama. Zinu nde zilipvwa za haina mdru. mdru ikao nge hule na Mnyezi Mungu. Wadzadze wangapvi wadjuwa ukana wana hawo ngwatsimba we djanga djanga ndawo ne ze fiancé, sha wadzadze wala ngwatsongo usaiduku. Wallahi bo mdzadze, ngapvo dhwamana hosoni mwaye Jalla Jalal, na haina maaswi ikao ngadjiriyo. Ngawe dhwamana bo mbaba, ngawe dhwamana bo mwanama, we mwenye ukubali ye mwanamshe haho yarengwa mateka harini fiancé. Komori, ze fiancé hapvaha inu ye zindji, izo ngizo hama wala wandru ikao walolana. Yo mengoni mwa ze sibabu ikao ze ndwela ye zindji, Mnyezi Mungu katsuzibariki, haukana ngapvo famiyi ikao kwatsuriya le baya la Mnyezi Mungu, ngwaona mavu imani, ngwaona ukana hari pvala ke mwanamme hasa hadjo dahoni hula hamba ukana ngwandzo yalole mwana hawo la wahadisi pvala, pvwatsina ukana wambiziwa, hari pvale mwana hawo la hasa harende ukana wola nde mdrumshe. Ye famiyi yo wodo pvuwa ye mwanamshe ola yende ho pvalani he mwanamme ola. Ye famiyi ila ngwadjo ukantsi pvala waone fiancé pvo ya hadja, yandjiya ye mwanamshe ola yamkomiyao, hau yandjiya pvala wamkantsi pvala ngwatsabuhao, hau yabale mwanamshe ola warohe, wallahi ye miyo yahawo kayina uvibra sha ngiyo hama pvala, wala wandru ikao wasa wambiziwa. Izo mengoni mwa ze alama ikao ngazonesa ukana ye famiyi ila, ye miyo yahawo isa ngendao no hufa, na Mnyezi Mungu katsiradhi ne zidjiriyo, na Mnyezi Mungu ngudjo waankibwe na haina zina ikao ngazidjo udjiri yapvo, haina maaswi ikao ngadjiriyo yapvo, wao ngwao madhwamana, Mnyezi Mungu ngudjo wahasibu. Na hapvaha inu Mnyezi Mungu ngutsongo ulipva ndru duniani raha ndru edja mmaswili. Na mwangaliye fiancé ngapvi mzidjuwao Mnyezi Mungu yatsuzibariki. Fiancé ngapvi ikao zikao yenshi hama mdrumme na mdrumshe, Mnyezi Mungu yadja tsubariki ye fiancé ila, na khaswatan yetsondriha ukana ye ulo hasara, wola nde mwanamshe sha tsi nde mwanamme. Ngohundro mwanamshe ikao hafungiwa fiancé, ye mwanamshe ola ngumfuliyo, ngumpasizo, ngwendo yo mtsina shifu ho pvalani hahe, hau hondani hahe, ngudungano ndaye naye roha, ngwabakisha upvala weshesa maminuwe za masihu, katsina ndrongo ikao mdrumme na mdrumshe wo uzifanya, watso uzifanya. Ye pvanu bo mwanamshe hangu ikao usa hulolwa pvanu ngodjo kahumfanya. Hulio tsawisa ngompasizo, wemfulia ze nguo, wempishiya, wekubaliye hubaliya mwedungana mweroha, mwefanya ndrongo ikao Mnyezi Mungu haziharamisha. Bahi izo mengoni mwa ze sibabu ikao Mnyezi Mungu yetsotsa ze ndwela izo budugali haukana rambilwa ukana haina nyumba ikao ye fondation ikantsi nayi, bahi ye mabrike ho dangu hayo sawiya, bahi ye nane beto tsena ho dangu hayo sawiya. Ye ndwela yahanyu ngamuyandisao harumwa ndrongo za uharamu, na nyi namdjuwe ukana Mnyezi Mungu kana ubariki ye ndwela iyo, yeka mtsamdji harumwa ndwela iyo mumudja ukana nyinyi wandru ikao mkaufanya ndrongo za ho mdro wa jahannama, kamdjatsaha maghfira ha Mnyezi Mungu, bahi Mnyezi Mungu ye ndwela hanyu iyo ngudjo itiya budugali. Mnyezi Mungu ngudjo uhasibu bo mbaba, bo mdzadze, bo mwanamme, bo mdjomba, mwenye ukubali ye mwana hanyu wo yarendwa ukana kapvalala basi, wola katsina kima, wola katsina bei, hasa hamba ukana ngudjo kaulola, yapvo udo ukana ye mwanamme umo mnike liberté yahahe, yadje yarenge mwana mhanyu wo yende yamtsimbe za ibu na suya, mwiso tsena yadje yaminye ila fiancé, mdja mndrwamba ukana wola nde mwanamme. Yo mbuda Mnyezi Mungu yamremao ni duniani mdjo udjikomeya mmaruhe, na nyi eka kamdja djikomeya mwamwaruha, ngamdjo uona izo ye Jalla Jalali yadjo humfanyiyanyi mauri ntsihu ya kiyama haukana haina zina ikao zikao djihiri yapvo, na haina maaswi ikao wakao yahundra pvo yakana wakao komeleana, wakao uroha, wakao kantsi pvahanu pvadzima wela mba hindru, wakao ufanya haina ndrongo za uharamu ikao ziharamishwa harumwa Usilamu, nganyi ajali ngamtsongo uhanyisiziwa sawa ndanyi nyawo. Bo mwanamshe waha, ye wewe handza Mnyezi Mungu, ye ngwandzo Mnyezi Mungu yahwandze, ye ngwandzo Mnyezi Mungu yadje yahubarikishe harumwa ndwela yahaho, bahi la uza wambiye fiancé wo ukana ngamwandzo rende rambiziwa ili ritowe za uharamu pvo hari. Djuwe ukana, eka ngonambiyo mirongozi, iyo mirongozi ya uhalali. Eka ngarifanyao zitrendwa, izo zitrendwa za uhalali. Yeka ngoni nkomba hindru, iyo mba hindru ya uhalali. Yeka ngamhufanyiyo mba ndrongo itsoka uyontsi, ngamdjoka uhundra adjiri. Yeka ngamhutamaniyo mba hindru, iyo mba hindru ya uhalali. Na nawe pvaho yeka ngonitamaniyo mba hindru, iyo mba hindru ya uhalali. Na ritowe shetwani pvo hari Mnyezi Mungu yadje yabariki ndola yahatru. Bahi ngamhuniko waadi ukana bo mwanamshe hangu, yeka uwo mwanamme ikao ye uria Mnyezi Mungu, yeka uwo mwanamme ikao nguhandzizwe za kheri, ngudjo kubali mwende mwambiziwa. Sha eka wanu nda wanu wanaume ikao nguhandza ndo profiter wo wanawashe, yeka wanu nda wala wanaume ikao wanu ndo walozi hapvaha inu watsongo handza wadolowa we bala wenda zao, bahi ngamhambiyo ukana ngudjo hambia pvanu na pvanu na pvanu na pvala. Taala. Mdru tsomwambia ukana, ntsutsahe mahari hapvaha inu, na ritswenda rambiziwa ndami nawe ne fami basi, ili ridjuwe ukana ngarienshio harumwa ndrongoo za uhalali. Ili ridjuwe ukana Mnyezi Mungu nge radhi nasi opvahanu rilio pvanu. Bahe mwanamme wo ngudjo hambia ukana pvanu hapvaha inu ntsina mahari, pvanu hapvaha inu ntsina kadha, pvanu djau na djau na djau na djau. Mdru djuwa ukana ye mwanamme uwo, wo ngudjo ukana yeka mbiziwa, yapvo hasa harende ha dhwamana. Ngudjo ukana yeka mtsambiziwa, eka zindrwa utswa udjiri zidjihiri, sababu pvo ngotsodjo hundra ye mahari. Sha izo tsi ndizo ikao ye mwanamme uwo nguhandzizo, ye mwanamme uwo ngutsongo handza ya huprofite, haukana ngudjo ukana eka mbitsi mwaha, mezi, maha na maha, raha mwedjambiziwa, mwemana, wewe kutsina udjo ka uhundra eka tsi madjitso, na hitswa shahurwa, na mbahura mpera mpentsa, na hamu na huzuni, problème shihwi na djana, sha eka mtsambiziwa ngodjo hundra, sababu pvo ngotsodjo hundra ye mahari. Na izo tsi ndizo ikao ye mwanamme uwo nguhutsauliyo. Bahi djuwa ukana, ye mwiso wahaho bo mwanamshe hangu madjitso. Nawe ngozidjuwo ndrongoo kabisa, wanawashe wangapvi wakana fiancé, walembeziwa maha na maha, wapvo mwiso hindri, madjitso haukana, wowo kwadjadunga ze ndzia ikao, ye Jalla Jalal nde yarambia rizidunge. Kwadjadunga ze ndzia ikao, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam nde yarambia. Nawe ngodjo ukana haina wakati udjo kahandza uridhishe fiancé waho uwo, ili uheze Mnyezi Mungu usiu, ili utaabishe Mtrume swallallahu alayhi wa sallam opvahanu yaliyo yapvo, djuwa ukana ka wewe wo mwiso haho madjitso. Djuwa ukana kutsina udjo uhundra hosoni mwe mwanamme uwo, nawe kahutsauwa umheze usiu, ne uridhishe Jalla Jalal, uridhishe Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hopvahanu yaliyo yapvo, bahi ze surprise za Mnyezi Mungu ngazidjo uhudjilia. Bahi Mnyezi Mungu ngudjo hubulia mariziki na miwango ikao kudja paro kantsi waifikiri. Mnyezi Mungu ngudjo honesa ukana, wewe huhifadhwi ze haki zahangu yapvo iyo wadjibu wami dju yahangu kana nihufurahishe, bo mdrumwa wahangu.